lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í shvngø̀mré mvshv́r wedvng í mvkún zaywàcèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tì taq shvra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvray zìwv̀r tø̀ shvlaq vdòng taq pvlacè nvnggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 1 cì kèní 11 cì hø Yesuí vjú røtnò we dang. Yesuí yadv́ng pv̀n shø̀nò dangí muqlàng kaq dvjaq sórí yadø wàe. Vpèá, rvtø̀ nø tuq ráì, nvcè pè ngàí nà ngòr dvgùng shvring lúnlv́m dvpvt nvcè pè ngòr dvgùng shvring dvkngà. Kadø íe wani nàí ang svng vzíshaq rì shvngbe svng dvcì lvpat gønshaq zílv́m dvpvt nàí nø vsvng shvngbe mvdv̀m vmíng vkv́ng ang svng èzí yv̀ngà. Tiq gǿ wa èí pè Gvray mvdø̀ng nà svng gø nàí dvzv́r dakngà we Kristu í pè Yesu svng gø sháò lòng nø dvcì lvpat gønshaq íe. Nàí ngà svng èzǿngà bv̀nlì ngàí wá dvdv́ng bǿngà. Lòngí rvgaq tø̀mø nà ngòr dvgùng ngàí shvring bǿngà. Wervtnø Vpèá, rvgaq shvni màvl dvgvp nà nvng tiqdvchá vdá yv̀ngshà we ngà ngòr dvgùng welòngí nà mv́rdv̀ngø vkvt ngà svng shvring dakngà wae. Angmaq dvpvt ngàí røtnòe, rvgaq tø̀mò dvpvt nø mvrøtnangò. Nàí ngà svng vzíshaq rì angmaq dvpvt mv̀ng røtnangòe. Pàwálv́m wani angmaq nø nàò èíāe. Vrá ngàò èíngā rì shvngbe nø nàò èíā nø nàò rì gø ngàò rì ni èǿngāe. Ngàí gø angmaq taqkèní dvgùng shvring we lún bǿngà. Kvtkèní ngà nø rvgaq tø̀mø màvllv́m yarì nø rvgaq tø̀mø vrá nø ngà nø nà yv́ng svng longnv̄nge. Shànshér we Vpèá, ngàní pè nø tiq lòng íshà dø angmaq gø tiq lòng wa ílv́m rvt nàí ngà svng vzíshaq nà jòrnònggùn bø̀ng taqkèní angmaq kaq èroqaò wae. Dèni mòngkà taq dvzv́r Polo nø ngàí tvnung rà we tvrà cv́n dvdv́nglv́m dvpvt nvng Gvray jejú dvbùshv̀ngkà shvkse wáshìlv́m dvpvt gø Vkàngpè Yesu kèní ngàí lún bǿngà we dvzøm bv̀nlì wá dvdv́nglv́m dvpvt rvt gø ngà gønshaq svng tiqhvn vpǿ dø gø ngà màdvtutshø̀ng wae. Dvzv́r 20 tut 24 cì. Kàngpè Yesu Kristu gø rvgaq tø̀m kèní Gvray yv́ng vtv́ng rà we rvt rà we tvrà cv́n dvdv́ngòe. Nøngmaq rvcv́ngcè gø cv́n dvgø̀mlv́m døngjá v̄lìe. Dvzv́r Polo døni Kàngpè Yesuò dvkv́mkà svng dvshv̄nglv́m sasvna bv̀nlì wáshúrì íshà rvt dvshà mvhøtlv́m vhǿmshì ra dvgvp tø̄nshàì nø shvkse wáshìlv́m dvzaqshàí. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm vchvng maq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe gaq svng oqà. Rvtø̀ angni rì nø tìni mèpvng tìni vlíng mvnshì. Pvlacè bv̀nlì taq pàdì hvn gø màdvzømshì shà. Tvn mèpvng angni nø bv̀nlì wa màshvla wení tuq rè. Nà lvpat nø tø̄e lvpat yv̀ng èdv̀ng mèlv́nshì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì. Rvgaq dì gurlòng taq rvgaq gvlòng washàì. Tìnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt so bǿngì. Mvnò mvkvm zvng zaqcè rì kaq. shvngbe ang bv̀nlì taq màzøm màjálv́m rvt. Nvlv́m we nø ni Gvray ang bv̀nlì rì wàí. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzashàí. Rvgaq lì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng washàí. Tiqnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt sobóngì. Mvnò mvkvm zvng zazerì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshvngì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzashàí. Rvgaq lì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng washàí. Tiqnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt sobóngì. Mvnò mvkvm zvng zazerì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshvngì. Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshvngì. Vkvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we shvngø̀mré mvshv́r tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mré mvshv́r dvtit tvlē we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt The Church in Antioch wa we kàgo taqkèní dvtit tvlēlv́m íe. Antioch nø nv̀mcv̀llvp kaq vl we wamà gvbà tiq myuq íe. Gvray noqshì we tiqmaq vl we myuq íe. Angmaq taqkèní paqzí sháò we vsvng vbá nø we shvnvng taq vl we begv́n svmaq svng mòngkà dvshà ngò we. Wekvt vsvng rì mvme nø Gvray noqshì raì nø Yerusalem yv́ng vl we dvzá pelaí nø Barnabas svng dvzvr yv̀ngà. Ang nø Cyprus kèní í nø cìngbóò dvzømshú rvmnvng íe. Polo nø wedvgvp taq Tarsus yv́ng vl yv̀ngì nø Christian wa we shvngø̀mré bø̀ng nv̀mlat tǿ pv̀ng yv̀ngà. Vsvng dvgvp nø Galilian mvíni Nazarenes wa nø tø̄ yv̀ngà. Herod Agrippa shì bǿì mèpvng taq shvngø̀mré dòng taq dvki vrè we mvvl dv́ngte í nø mòngzø̀l yv̀ngì. Antiok svng mvdø̀ng gà lò dá ngí Pol nvng Barnabas maq nø kùlwàng vrv̀m vriqò nø mòngkà dvshvng yv̀ngà. Angmaq nø Cyprus tìshø̀n lòng kèní pv́ngshì nø mòngkà dvshvng yv̀ngà. Wemèpvng Asia Minor nv̀mløp tiqni lvp svng dì yv̀ngì. Nv̀mlat dvgvp nø gvzà òngjøl we lun yv̀ngà. Shvngø̀mré mvshv́l dvtit tvlē we tø̀ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nv̀mpv̀ng nv̀mlat nvng lv̀ngdø̀m gø í we pv̀n mvnshú cúnshì Yehowa. Rvcv̀ng cèrì kaq èshòng èró í we shvngø̀mré ò angkàng. Cip mvvl shansher nøt mvngshvr vnvp we vyv̀ngré angkàng Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m rvtø̀ rì vdòng cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Yehowa nà ò mv̀rdv̀ng taq lé mv̀nshàì we mvrà rì gø nà ró ashà. Oqà íe, gønshaq angkàng dvmø̀e. Bv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. Oqà íe, cèrì kaq èshòng èrò í we shvngø̀mré ò angkang. Cip màvl shànshér nøt mv̀ngshv̀r shvlá we vyv̀ngré angkang Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m rvtø̀ rì vdòng cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq èmv̀nshàì we ràrì gø nà roqashà. Oqà íe, gønshà angkang gvmø̀e, vbv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. Oqà íe, shóngnøt angkang gvmø̀e, gvmø̀ svng wa nvnnvn nò lv́nge. Oqà íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èròshà nø tvrà èshølshà rvt. Oqà íe, ìshøt angkang gvmø̀e, gvmø̀ bø̀ng svng nvnnvn shvringlv́m íe. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq lè mv̀nshàì we mvràrì gø nà roqashà. Oqà íe, gønshà angkang dvmø̀e, vbv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. Oqà íe, shvngø̀mré angkang dvmø̀e, gvmø̀ svng wa nvnnvn nò lv́nge. Oqà íe, rvtø̀.